Wel, os ydw, croeso i chi gyd i'r oedfa heno, dan ofal Emyr. Mae'r cweddiadau chi'n gweld ar y sgrin. Jyst tynnu sylw chi at ambell beth o cwrgweddi yn digwydd nos Fawrth, y chwarter i 8. Wedyn ar y Mercher, mae'r gwragedd yn cael paned a sgwrs. Mae'n caffi ar enw caffi fach. Dim clybiau dy Gwener, hanner tymor yn digwydd o penwythnos nesaf ymlaen. A wedyn, jyst nodwch y ddiwedd hanner tymor wedyn ar dydd Sadwrn, mae'r gwyl o goleuni, y loes yn sôn am hynny bore yma, am y posteri i gael, am bydd yna bethau gael i anfon ar WhatsApp, cyfryngau cymdeithasol hefyd, i chi gael rannu hynny. Ac wedyn ar chweched o dachwedd wedyn, mewn pethefnos, y ddiwedd y gwyliau hanner tymor, bydd yna gwrdd-aelodau fan hyn am 3 o gloch. A ni disgwyl Gwydion Lewis i arwen y ddwy oedfa dydd Sul nesaf yn edrych ymlaen at hynny. Ac ni weddio gyda'i gilydd. Diolch i ti, ein bod ni'n gallu dod ato ti yn awr o ddiw, a dal o ti yn dad. A gwybod bod yna groeso i ni ddod ato ti yn heiddiant gan enw yr agwedd Iesu Grist. Diolch i ti am dy fod ti yn ddiw sy'n dad, mab ac ysbryd glân, a bod ni'n gallu dy adnabod ti. Dwi'n gwyddio yn yr oedfa yma nawr, byddwn ni yn profi cymundeb yna gyda ti, profi dy gwmni di, a siarad â ti. Gwyddio go iawn, gwyddio o'n calonau, a popeth sy'n yno ni am dy addoli di, am dy geisio di, a agosau ata ti. Ond hefyd, ni eisiau clywed dy lais di, ni eisiau ni agor gair, gwybod dy fod ti yn siarad gyda ni o'r newydd, gan yn dysgu ni, gan yn cysuro ni, ac yn herio ni, ac yn delio ni yn ôl yn hangen. Diolch i ti am yr efengil, i bod ni oedd yn elynion i ti, yn gallu bod yn blant i ti. A hynny nid am i ni agosau at y ti, ond am i ti cymodi ni gyda ti dy hunan. O ni yn gweddio ar lwyd, bydde ni, sy'n bynnag yn ei teimlo hyn o, bydde ti wir yn agosau at ni, ac yn peri i ni agosau at y ti. Bod ni'n agosau nid yn unig yn yr cyfarfod yma, ac yna mynd i ffwrdd ac anghofio, ond yn bod ni yn amfyw ein bywydau yn ystod wrthnos sydd o'n blaen ni, yn pwyso arno ti, yn byw bob dydd, yn dy gwmni di, ac yn dibynnu llwyr arno ti. Diolch i ti am dy ras di, diolch i ti am faddeiant, a ni'n gwyddio o agwedd newid ni, na ni bobl sy'n gallu taru gelynion, a diolch i ti drwy dy ysbryd glân di, a dy nerth a dy bwyd di, na does dim byd yn amhosib gyda ti. Felly gweithio arno ni, a sancteiddio ni, ac na ni'n debycach i Iesu Grist. A ni'n gofyn hyn i gyd yn ei enw ac yn ei heiddiad dir. Amen. Amen. Dewi. Ni'n mynd i barhau i addoli trwy ganu rhif 21 yn yr atodiad. Arglwydd Dduw. Daw i'n barchedig ofn wrth feddwl am holl waith dy ddwylo di. Ynghan y ser a rhi y daran ddofn. Drwy'r cread oll dy rym. A wela fi ni wedi cael tywydd stormus yn dod ar pobl yn dangos rhywbeth i ni o'r nerth Dduw. Can, fenaid, can. Arglwydd i ti. Mor fawr wyt ti. Mor fawr wyt ti. Can, fenaid, can, fy arglwydd Dduw i ti. Mor fawr wyt ti. Wel, na ni sefyll i ganu mawr i'r Dduw mawr yma. Oh
Diwedd heno i lyfr Genesis. Ni wedi cyrraedd pennod 4 ac adnodau 17 i 26. Cofio nath ni glywed yn dod yn Genesis 3. Rydyn ni hanes y cwyn. Mae pechod yn dod i fewn i'r byd a mae yna ganlyniadau mawr i bechod. Ond mae Duw hefyd yn rhoi addewidion. A mae'n sôn yn dydy fod yna frwydr yn mynd i fod. Tensiwn parhaol rhwng had y wraig, disgynyddion y wraig, a had y sarf. A'r syniad yn cael ei gyflwyno'n syth bod yna yn y byd yn mynd i fod 2 fath o bobl. Pobl Dduw a pobl y diafol. Pobl sydd yn mynd i geisio Duw a'r bobl sydd yn mynd i'w wrthwynebu. A mewn ffordd, stori fawr y Beibl wedyn yw dilyn yr stori yma sydd yn cyrraedd ei hanter yn y fodiad Iesu Grist. Fe yw had y wraig. Fe yw'r un sydd wedi dod i ddinistrio gwaith y diafol a pwerau drwgionus y byd yma, ac wrth wneud hynny mae ei hun yn mynd i gael ei drywanu, yn mynd i gael ei ladd. Wythnos diwetha, nath ni glywed am Cain ac Abel. Cain, un sy'n perthyn i had y sarf, yn dyfe? Ac oedd Abel yn ceisio'r arglwydd, had y wraig. Nawr, wrth i ni symud ymlaen, ni'n mynd i ddechrau clywed am eu teuluoedd nhw. Ni'n mynd i glywed am ddisgynyddion Cain, pobl sydd yn mynd ffordd y byd. Ac yna, trwy mab newydd i addag efo, trwy Seth, ni'n mynd i glywed am y llinach arall yma. Y bobl yma sydd yn ceisio Duw. Yna ni ddarllen te, Genesis 4, ac adnodau 17 i 26. Cafodd Cain gyfathrach a'i wraig, a bechiogodd ac esgor ar Enoch. Ac adeiladodd ddinas a'i galw ar ôl ei fab Enoch. Ac i Enoch ganwyd Irad. Irad oedd tad Mehwyael. Mehwyael oedd tad Methusael. A Methusael oedd tad Lamech. Cymerodd Lamech 2 wraig. Ada oedd enw gyntaf, a Sila oedd enw'r ail. Esgorodd Ada ar Jabal. Ef oedd tad pob preswylydd pabell a pherchen anifail. Enw ei frawd oedd Jubal. Ef oedd tad pob canwr telyn a ffib. Esgorodd Sila, y wraig arall, ar Tubal Cain. Cyfarwyddwr pob un sy'n gwneud cywreinwaith pres a heian. A Nama oedd chwaer Tubal Cain. A dwedodd Lamech wrth ei wragedd, Ada a Sila, clywch fy llais. Chwi wragedd Lamech, gwrandewch fy llyfedydd. Lleddais ŵr am fy archolli, a llanc am fy nghleisio. Os di elir am Cain 7 waith, yna Lamech 7 waith a 7 waith. Cafodd Alla gyfathrach a'i wraig eto. Ac esgorodd ar fab a'i alw yn Seth. A dweud, darparodd Duw i mi fab arall yn lle Abel, am i Cain ei ladd. I Seth hefyd fe anwyd mab, a galwodd ef yn Enos. Yr amser hwnnw, y dechreuwyd galw ar enw yr arglwydd. Amen. Diolch i Dduw
mynd i ganu efo'n gilydd eto. Ni'n mynd i ganu rhif 286. 286 yn y llyfr ymyne. Gras o'r fath beraidd sain. Un clust hyfrydlais yw. Gwna hwn i'r nedd berseinio byth ar ddear oll a glyw. Gras rad a drefnodd ffordd i wared eogfi. Gras a welir ym mhob ran o'r ddyfais hon i gyd. Ac ymlaen, nhw'n ni sefyll i ganu. Dyngyd. Si yn awr ac yn rhyfeddu arglwydd mor fawr wyt ti. I ni'n aml yn gallu rhyfeddu ar y greadigaeth arglwydd. Mor fawr, mor wych, mor rhyfeddol yw'r byd o'n cwmpas ni. Ac dad, i ni'n aml yn gallu rhyfeddu ar nerth y greadigaeth pan i ni yn gweld y storom fawr a tonau a gwyntoedd cryfion a arglwydd mae'n gallu codi chydig o nerfusrwydd neu chydig o ofn yno ni ar adegau. Ac eto arglwydd. Ni'n gwybod fod y pethau yma ddim yn cymharu. Dyn nhw ddim yn dod yn agos at y nerth y creawdwr. Yr un sydd wedi dod â'r cwbl i fodolaeth. Arglwydd, felly ni eisiau dyfawrygu di. Ni eisiau crynu wrth blaen di rhyfeddu ar dy nerth di, dy bwer di, dy ogoniad di, dy sblander di. Arglwydd, mae'n gymaint o ryfeddodau yn y byd yma ac arglwydd y cwbl yn tystio i ti, i dy fanylder di ac i dy ddoethineb di ac i dy ddychymyg di arglwydd. Mae'r cwbl yn wych a dad ti'n heiddi ein clod ni. Ond dad, ni'n diolch hefyd bod ni'n dod at Dduw gras. Dyw grasglwm a thrigadw. Dyw sydd wedi datguddio dy hun i ni. Arglwydd ni'n diolch yn bod ni. Fel glywon ni bore yma, bod ni wedi crwydro oddi wrtho ti, a
gwrthryfela yn dy erbyn di, a ein bod ni yn naturiol yn elynion i ti. Ti di dod ar ein holen ni. Ti di trefnu ffordd graslon i'n hachub ni. Ffordd i ddelio gyda'n pechod, ffordd i faddau, ffordd i ni gael dechrau newydd, bywyd newydd yn yr arglwydd Iesu Grist. O Dad, ni'n diolch i ti am hyn. Ac yn diolch fod y cwbl trwy dy ras ti. Pob dim arglwydd. Ac ni'n gofyn felly arna ti yn dy ras i'n derbyn ni nawr. I wrando ar ein gweddi ni ac i'n derbyn ein mawl ni, a'n addoliad ni, arglwydd am ein bod ni'n dod ac yn galw ar dy enw di yn Nghrist. Ni'n diolch amdano fi. Ac arglwydd maddau ni bod ni'n gallu cymryd mor ganiataol. Y ffaith dy bod ti'n ein caru ni, y ffaith dy bod ti wedi siarad â ni yn dy air di, y ffaith bod ni'n gallu adnabod yr arglwydd Iesu. Maddau ni bod ni'n aml yn trysori pethau'r byd yma yn fwy na ti dy hun. Arglwydd, ni'n gofyn i unwaith eto nawr arglwydd yn yr oedfa hon. Gofyn arno ti i gwrdd gyda ni, ond arglwydd gofyn arno ti i gynhesu'n calonau, i'n darostwm ni, arglwydd torri yn rhyw falchder sydd yno ni. Gofyn arno ti i weithio yn ein calon ni, i'n bwydo ni, yn ysbrydol, i'n adeiladu ni, yn ein ffydd ni, arglwydd ro flas i ni amdana ti dy hun. Gad ni weld o fod ti yn rhagori ar bob peth arall, os gweli ti fod yn dda. Dad, wrth i ni ddarllen dy air di heno a chlywed am yr teuluoedd gwahanol yma, a'r cenedlaethau newydd yma, arglwydd i ni'n cael atgoffa o'r gwaith i ti wedi wneud yn ein gwlad ni, ac arglwydd o'r holl bobl hynny. Mae bennig falle'r ieuenctid, yr bobl ifanc yn ein gwlad ni, sydd bellach ddim yn gwybod rhyw lawer amdano ti. Arglwydd lle yn y gorffennol falle bydd y pobl yn mynd o leia i rhyw fath o ysgol Sul, neu mynd i gapel, neu yn yr ysgol bydd yna wasanaethau a darlleniadau a pobl yn clywed ychydig o leia o'r hyn wyt ti wedi wneud. Arglwydd ni'n gwybod nawr i lawer o bobl mae nhw'n anwybodus llwyr. Dad, felly ni'n gweddio os gweli di bod yn dda, wneud i weithio. Dad, ni'n cyflwyno plant yr eglwys hon i ti. Ac Dad, ni'n diolch am y ffordd i ti wedi achub. Ni'n diolch am y ffordd i ti yn gweithio y mywydau y bobl ifanc yma. Ni'n gweddio, Dad, wneud i godi cenhedlaeth newydd. Yn ein plith ni fan hyn, fydd yn galw ar dy enw di. Ac yn y wasanaethu di yn ei dydd nhw. Ond Dad, ni'n gweddio am yr plant hynny, y bobl ifanc hynny sydd falle ddim gyda cysylltiad i eglwys. Sydd falle ddim yn gyffredinol yn dod dan sŵn dy efengil di. Arglwydd, wneud i agor drosau, wneud i helpu ni fel eglwys a dy bobl di yn ein gwlad ni. Helpa ni, arglwydd. Ni'n gwybod bod nid jyst y plant sydd angen clywed arglwydd yma. Gymaint o bobl ar hyn o bryd sydd ddim yn dynabod ni. Sydd angen clywed y newyddion da am yr arglwydd Iesu Grist. Arglwydd, achub felly, os gweli di fod yn dda.
cwbl dad gogoniant i thenw mawr di dy hun. Clew yn gweddi'n iawn. A mae'n bod ni'n gofyn yn enw yr arglwydd Iesu. Amen. Amen. Ni ganio'r atodiad nesaf. Rhif 35. Gan y man troi yn meddwl neu at y groes, at yr arglwydd Iesu Grist a beth ddioddefod drosto ni. O, am weld y wawr ar y tywyllaf ddydd, Crist ar ei ffordd i Galfari. Ond yn ei sefyll i ganid yn gilydd.
trowch gyda fi yn eich Beiblau chi, Genesis 4, ac adnod 17 ymlaen i 26. Ac os o'ch chi gyda ni bore yma, ac os o'ch chi yn cadw nodiadau bore yma, a fi wedi gwneud eich gwaith chi'n yn rwydd iawn heddi, achos yr 1-2 bwynt sydd yn ei heno ac oedd gyda ni bore yma. Ond ni ddim wedi trefnu, yn fwriadol bod ni'n edrych ar y ddwy destun yma gyda'i gilydd, ond wrth bod yn paratoi, ar hyn oedd yn haroi bore yma, a'r un peth yn dod drosodd heno yma, yw'r 2 bwynt yma. Gras cyffredinol Dduw ar waith yn y byd, ac yna gras achubol Dduw, gras arbennig Dduw. Felly'r un pwynt ni'n mynd i fod yn gweld yn amlygu ei hun heno yma. Ond beth i fi yn gobeithio na ni weld cyn y diwedd yw hyn. Bod gras cyffredinol Dduw yn wych, nes i ni ddiolch i Dduw am ei ras cyffredinol i'r byd, mae'r gras arbennig yna. Y gras achubol yma. Mae'n dangos i'w bobl. Mae cymaint bwyll. Ac mae eisiau ni heno i fod yn ceisio y gras achubol. Ond i ddechrau te, gras cyffredinol Duw. Ac fi'n siŵr bod e'n taro chi wrth i ni ddarllen. Mae gras Duw, mae daioni Duw, mae amynedd a'i ffyddlondeb yn amlygu ei hun yn yr adran ddarllen ni yn dydi. Ydych chi'n meddwl na, be ni wedi clywed mor belled yn Genesis, os chi'n ymuno gyda ni, be ni wedi gweld mor belled yw, mae Duw yn creu y byd perffaith yma, yn rhoi popeth sydd ei angen i'r ddynoliaeth, ac yn y bod, maen nhw'n taflu'r cwbl nôl yn ei wyneb. Ac yn edrych yna dinistrio'r ddynoliaeth yn syth, mae Duw yn gwneud addewidion wrthyn nhw. Ac yna wnaethon ni darllen ymlaen a clywed am Cain ac Abel yn y genhedlaeth nesaf yn syth eto, mae yna just mes, mae pethau'n mynd o ddrwg i waith bron a bod wrth i'r 2 frawd gyntaf yma. Wel, wrth i un ohonyn nhw'n lladd y llall. Chi'n darllen ymlaen a chi'n meddwl, beth sy'n mynd i ddigwydd nawr, ond mae'n ryfeddol, yn dydi, mae'n drawiadol o Duw. Yn amlwg yn raslon ac yn amyneddgar. Y pechod sydd yn y byd, na ni ddod at hynny, yn y llamas, mae Duw dal i ddangos ei ddaioni. Edrychwch, meddyliwch, beth ni'n gweld fan hyn. Ni'n gweld gyntaf gyd pobl yn bod yn ffrwythlon ac yn amlhau. O'ch chi'n gofio nôl yn hanes y creu, oedd yna'n fendith. Oedd wedi gweud wrth y ddynoliaeth, dyma fi eisiau chi wneud, fi eisiau chi bod yn ffrwythlon ac amlhau a llenwyr ddeir. A beth sy'n digwydd yn hyn? Wel, mae adnod 17. Cafodd Cain gyfathrach a'i wraig a beichiogodd ac esgor ar Enoch. Ac yna mae Enoch yn cael plant a maen nhw'n cael plant. Eisiau fi just stopio fan hyn am eiliad. Mae rai pobl siwr o fod yn gofyn y cwestiwn, wel, o ble daeth graig Cain? A fel gallwch chi ddychmygu, mae yna bob math o ddadleuon a cwmpo mas am hyn. Yr esboniad symla, rwydda, yw fod graig Cain yn un o'i chwiorydd. Na'r un ni, mae hynny'n swnio'n od. Yn ein cymdeithas ni, mae hynny yn rhywbeth sydd yn anghyfreithlon ac yn rhywbeth sydd ddim yn iawn. Ac wrth gwrs yn nes ymlaen yn yr Hen Testament, mae Duw yn gwahardd perthynas agos teuluol fel yna. Ond y ddadl yw, yn y dechrau, bod Duw yn caniatáu y berthynas yna wrth i'r ddynoliaeth ddechrau fel petai, nes ymlaen mae'r berthynas yn cael ei wahardd. Mae yna ddadleuon, does dim amser i fynd mewn iddyn nhw fan hyn, ond ta waith, beth bynnag yw'r union sefyllfa, be ni'n gweld, mae'r ddynoliaeth yn tyfu.
Maen nhw yn ffrwythlon, maen nhw yn amlhau, mae yna briodi yn digwydd. A mae yna berthnasau yn ffurfio. Mae yna deuluoedd, mae yna wyrion ac oeresau a neuau a beth bynnag yw'r nythod na fe. A mae'n hyfryd i. Mae teulu'n beth braf. Mae bod yn rhan o gymuned ac o gymdeithas yn rhan o fwriad Duw ar ein cyfer ni. Mae'n arwydd o ras. Beth arall? Wel, chi'n clywed am enwau rai o'r plant yma. Y plant, cofiwch nawr, yn heili Cain yw rhain. A chi'n dod o draws enwau fel, os allai wein nhw'n iawn, Mehwya El a Methusa El. Mae'r El yna, falle'n taro rai o'n chi, ni'n clywed lot o Els mewn enwau yn y Beibl. O Dani El, Samuel El. Wel, enw Duw yw'r El yna, felly mae'n jyst rhyw awgrym. Fan hyn, hyd yn oed yn heili Cain fod yn dal rhyw ymwybyddiaeth o Dduw. Yna rhyw atgof o'r hyn sydd wedi digwydd, o le maen nhw wedi dod, o le maen nhw wedi syrthio. Ac wrth gwrs, na ni'n wir hyd heddi ydydi. Fel pobl, maen nhw rhywbeth yno ni. Hyd yn oed yn yr atheist penna, maen nhw rhywbeth ynddyn nhw sydd yn gwybod bod yna fwy fywyd na jyst y byd yma. Mae yna rhywbeth yno ni gyd fel pobl, ni'n edrych i'r ser ac yn rhyfeddu, a mae yna rhywbeth yn cynhyrfu yno ni, mae yna fwy fywyd na hyn. Beth arall sy'n digwydd, mae Cain yn adeiladu dinas ni'n clywed yn adnod 17. Adeiladodd ddinas a'i galw ar ôl ei fab. Mae'r bobl yma yn ffurfio mewn i cymunedau. Mae yna ddinasoedd yn dechrau cael ei sefydlu. Mae'r gair dinas mae'n gallu jyst cyfeirio at rhyw fath o bentre. Rhyw fath o settlement gyda wal o rhyw fath o'i hamgylch. Dwi ddim yn gorfod bod yn Manhattan neu Mexico City fath o beth. Ond mae yna ddiwylliant yn dechrau ffurfio. Traddodiadau, arferion cymdeithasol, pobl yn cyd-fyw, mae yna cyfreithiau a reolau a patrymau fel yna yn dechrau ffurfio. Mae'n un dda. Mae'n un rhan o gynllun Duw ar ein cyfer ni. Ac yna, yn adnod 20 i 22, ni'n clywed am y diwylliant sydd yn ffurfio yn dydyn ni. Drychwch ysgolrodd Ada ar Jabal. Ef oedd tad pob preswylydd pabell a pherchen a nifa. Felly mae pobl yn dechrau nid jyst byw mewn dinasoedd, am y rai ond nhw'n teithio gwmpas mewn pebyll ac yn edrych ar ôl anifeiliaid. Enw ei frawd oedd Jubal. Ef oedd tad pob canwr telyn a ffib. Mae offerynnau a cherddoriaeth yn dechrau datblygu. Esgorodd Sila, o raig arall, ar Tubal Cain. Cyfarwyddwr pob un sy'n gwneud cywreinwaith pres a heian. Pobl yn dechrau creu offer a tools a phob math o bethau eraill gyda metal. Beth yw'r darlun sy'n adeiladu fan hyn? Wel, mae gras cyffredinol Duw yn amlygu ei hun yn y byd. Hyd yn oed ymhlith pobl pechadurus. Iawn, welwn ni bore yma bod Duw yn rhoi'r haul a'r glaw ar y da a'r drwg, y cyfion a'r anghyfion. Mae hynny'n wych. Fan hyn, mae'r darlun yn llawnach eto, yn dydi? Mae Duw yn rhoi teuluoedd. A mae Duw yn rhoi dinasoedd ag cymunedau. A mae Duw yn rhoi mathau gwahanol o waith ag diddordebau a sgiliau. Mae'n rhoi cerddoriaeth. A mae'n rhoi yr gallu i greu a phob dim arall. A mae eisiau ni ddiolch i Dduw am y pethau hyn. Wel, yn aml iawn, y pethau ni wedi sôn amdano nhw fan hyn yw'r pethau sydd yn rhwystro pechod yn y byd, nag yma?
Hynny yw, pan mae priodasau a teuluoedd yn gweithio, mae hynny yn sylfaen gadarn i gymdeithas. Pan mae cymunedau yn dod ymlaen a pan mae cyfreithiau da yn cael eu sefydlu a traddodiadau a patrymau, pan mae arferion, mae'r holl bethau yma yn gwarchod yn aml iawn rhag bechod. Mae bach fel, mae dyn ni gyd yn does, mae dyn ni gyd sgerbwd. Chi'n methu gweld e? Chi'n methu gweld yr esgyn tu mewn i ni, ond mae e yma. A mae rhoi siap i ni, yn dydyn. A ni yw heb sgerbwd, os ydych chi'n clico i bus a byddwch sgerbwd chi jyst yn diflannu, wel bys ni gyd jyst yn blobs o jeli ar y llawr, bydda ni. Oedd ddim lot o siap arno ni, mae'r sgerbwd yn dda. A mae'r pethau sy'n cael ei sôn amdano nhw fan hyn, maen nhw yn dda, maen nhw'n gosod siap. Ond yw'r sgerbwd ar ben ei hun yn ddigon ydy e. Mae sgerbwd yn wych, mae sgerbwd yn allweddol, yn hanfodol, ni methu byw heb sgerbwd, ond ni angen mwy na hynny. Fel pobl a mae hynny'n dod drosodd yr un mor glir, yn dydy, hyd yn oed efo gras cyffredinol Duw ar waith. Hyd yn oed gyda'r holl bethau da yma yn cael eu sefydlu ac yn datblygu. Dyw e ddim yn ddigon. Hyd yn oed yng nghanol y gras cyffredinol, mae effeithiau pechod, effeithiau'r cwymp mor amlwg. Cain yn cael plentyn. Mae'n adeiladu dinas, gret. Be mae'n galw'r dinas? Enoch. Hynny yw, mae'n jyst rhyw awgrym yna'n does. Hynny yw, fi'n mynd i enwi y dinas yma ar ôl fy mab i. Fi yn un sydd yn sefydlu nawr. Nid Duw, fi. Fi yw'r creuwr newydd. Darllen ymlaen, chi'n clywed am Lamech. Be mae Lamech yn neud? Mae'n priodi. Nid unwaith, ond dwywaith. Mae'r enghraifft gyntaf sydd dyn ni yn y Beibl o rhywun yn cael cymryd mwy nag un graig a chi'n methu osgoi'r ffaith wrth allan ymlaen trwy'r Hen Testament. Pob tro mae hynny'n digwydd, mae'n mesu. Hynny yw cynllun Duw oedd, bod pobl yn gallu priodi, ond un gŵr, un graig. Fan hyn nawr, mae Lamech, mae'n cymryd dwy raig ac chi jyst yn gweld yr natur ofnadwy sydd o fewn y teulu yma. Mae Lamech yn galw i ragedd ato fe yn adnod 23 yn dydi ac yn dweud adas i la clywch fy llais. Chwi ragedd Lamech gwrandewch fy llyferydd. Lleddais wŵr am farcholli a llanc am yngleisio. Os di elir am Cain seithwaith yna Lamech saith engwaith a seithwaith. Be sy'n nodweddu'r teulu yma? Wel, trais a dial. Mae'n awgrym, os gen edrych yn adnod 22, ni'n clywed am Twbal Cain yn creu pethau efo pres a heiar. Hynny yw offer i drin y tir, ond siwr o bod hefyd arfau. Mae'n jyst rhyw awgrym yn hyn. Y ffaith bod can Lamech yn dilyn syth ar ôl hyn, falle bod y hyd yn oed yn pigo lan un o'r arfau yma. Un o'r clyddyfau newydd yma sydd wedi cael ei dyfeisio ac yn meddwl yw hi'n beth allai wneud efo hwn. Ni'n gweld hynny yn ein creadigaeth ni, yn ein byd ni. Gymaint o bethau da, gras cyffredinol Duw ar waith. Mae'n y bethau ni'n gallu rhoi diolch amdano nhw, ac eto, tro ar ôl tro, mae'n cymdeithas ni yn ffeindio ffyrdd o gwyrdroi ac i sbwylio y pethau yma. Cymryd pethau da Duw a'i troi nhw mewn i arfau. Cymryd pethau da Duw a troi nhw mewn i ffyrdd i'n bodloni ac i ffrostio nhw ni yn hunan. Dy'r pethau yma ddim yn ddigon.
Mae angen mwy. Dyma lle ni'n dod ymlaen i ras achubol Duw, neu gras arbennig Duw. Drychwch ar adnod 25 a 26. Cafodd Afa, gyfathrach a Efa eto, ac ysgorodd ar fab, a'i alw'n Seth. A dweud darparodd Duw i mi fab arall yn lle Abel am i Cain ei ladd. I Seth hefyd fe anwyd mab, a galwodd ef yn Enos. Yr amser hwn, dechreuwyd galw ar enw yr arglwydd. Wrth gyferbynnu, mae'n contrast amlwg fan hyn, ond os. Mae'n iawn i weid, ni'n mynd i fod yn symud mlaen ac yn clywed mwy am yr teulu yna, teulu Seth. Mae'r ffordd mae'n cael ei osod fan hyn yn fwriadol yn dydi. Ni wedi clywed llwythi am ddisgynyddion Cain, am be wnaethon nhw'r dinas yma a'r datblygiadau gwahanol yma, i plant a'i teulu. Ni'n clywed lot amdanyn nhw, ond chydig bach i ni'n clywed fan hyn am Seth, a'i fab Enos, a'i teulu nhw. A beth yw e? Beth sy'n allweddol? Maen nhw'n galw ar enw yr arglwydd. Maen nhw'n galw ar enw yr arglwydd. Ond dwi ddim yn golygu bod Seth a'i deulu ddim yn cael plant, ond wrth gwrs bod Enos yn cael ei. Ddim yn golygu bod nhw ddim yn ffurfio mewn i cymunedau ac falle'n adeiladu pentrefi neu dinasoedd neu beth bynnag. Dwi ddim yn golygu bod nhw ddim yn gweithio mewn gwahanol feisydd ac yn datblygu pob math o ddiwylliannau a phethau eraill. Y pwynt yw, nid dyna pwy oedden nhw. Nid dyna oedd yn rhoi hunaniaeth iddyn nhw. Beth oedd yn wir amdano nhw? Am beth o'n nhw yn ymfalchio? Beth oedd eu blaenoriaeth nhw? O'n nhw'n galw ar enw yr arglwydd. Fel Cristnogion, ni fod i gyfrannu at bethau'r byd yma. Ni wedi gweud hwn dro ar ôl tro yn dyn ni. Mae'n dda bod ni yn rhan o'n cymdeithas, mae'n dda bod ni'n rhan o ddatblygu diwylliant. Ac eto, dyw'r pethau yna ddim fod i'n rheoli ni. Nid dyna pwy sy'n gwneud ni yn ni. Falle bydd hynny'n costio. Ni'n clywed am llwyddiannau mawr, y Cain a'i ddinas Enoch gwych. A ni'n clywed am llwyddiannau y Jwbal a Twbal Cain a'r gweddill ohonyn nhw'r cwbl wnaethon nhw gyflawni yn eu meysydd nhw a chi'n meddwl, waw, ond so what? Pwy sy'n gwneud y penderfyniad gorau? Pwy sy'n dewis y peth gorau? Wel, Seth ac Enos a'i teulu nhw. Falle i ni fydd e'n costio. Chi'n gallu meddwl am Gristnogion, falle pobl chi'n nabod. A mae wedi costio iddyn nhw, falle bod nhw ddim wedi mynd lawr rhyw drywydd penodol, neu ddim wedi mynd am ryw ddyrchafiad penodol, neu ddim wedi falle llwyddo cymaint ag y gallen nhw fod wedi yn eu maes nhw. Pam? Achos oedd ganddyn nhw fwy. Fwy na'r pethau yna yn unig. Mae be mae'n golygu te i alw ar enw yr arglwydd? Mae'n credu mae'n y ddau beth sydd yn amlwg yn cael ei cyfleu fan hyn. Peth cyntaf, ffydd. Mae galw ar enw yr arglwydd yn sicr yn cyfleu ffydd, yn dydi? Ffydd, rai sydd yn ceisio Duw, ffydd y rai sydd yn galw ac yn disgwyl wrth Duw ac yn dibynnu arno fe. Chymod,
Ta'n sgwrs wedi bod mewn sefyllfa lle chi angen help. A falle bod chi wedi gweiddi mas. Galw enw rhywun. Falle galw am mam neu dad neu pwy bynnag. Ond chi eisiau nhw. Chi angen nhw. Help. A syniad yna sydd gyda ni fan hyn. Nhw'n galw am gymorth Duw. Dyma teulu ffydd. Ddim yn golygu nhw ddim yn gwneud dim byd arall gyda'i amser nhw, ond dyma oedden ni'n nodweddu nhw, maen nhw'n deulu ffydd. Ond nhw'n gwybod bod Duw wedi gwneud addewid. Ond nhw'n gwybod bod e wedi addo un fyddai'n achub. Ond nhw'n gwybod bod yna waredwr yn mynd i ddod, ac wrth gwrs, trwy eu teulu nhw, dath y gwaredwr. Trwy llinach Seth yn y pen draw, mae'r arglwydd Iesu ei hun yn dod, y Meseia. Had o rai. Be maen nhw'n neud fan hyn? Maen nhw'n aros, maen nhw'n disgwyl. Maen nhw'n ymddiried yn addewidion Duw. Beth arall sy'n cael ei gyfleu fan hyn? Wel, nid jyst ffydd bersonol, ond hefyd addoliad. Addoliad cyhoeddus. Yr amser hwnnw dechreuwyd galw ar enw'r arglwydd. Mae'n cyfleu'r syniad o ddod yn hyd. Mae'n cyfleu'r syniad o wneud rhywbeth gydag eraill. O wneud rhywbeth cyhoeddus a chymunedol. Ni ddim yn gwybod beth o'n nhw'n gwneud wrth addoli yn union. Ni ddim yn gwybod pa mor aml o'n nhw'n dod bob wythnos. Falle o'n nhw. O'n nhw'n gwybod am y 7th dydd. O'n nhw'n gwybod bod Duw wedi gorffwys ar y 7th dydd, a falle bod nhw wedi cynnwys hynny fel patrwm. Ni ddim yn gwybod, falle oedd yn fwy reoledd na hynny, falle nhw'n cwrdd bob dydd i alw ar enw'r arglwydd. Falle oedd yn llai reoledd, ni ddim yn gwybod. Ni ddim yn gwybod beth oedd patrwm y cyfarfodydd a cynnwys yr addoliad yma. Ni'n gallu dyfalu. Mae'r ffaith bod nhw'n galw yn cyfleu gweddi, nag yw e? Mae'r galw yna falle'n cyfleu mawl, canu. Dyma nhw eisiau gwneud. Dyma nhw eisiau fel canolbwynt i bywyd nhw a'i hunaniaeth nhw. Ond nhw yn bobl oedd nid jyst yn credu yn nhw, ond yn dod yn hyd ac eisiau cael ei adnabod fel pobl yr arglwydd. Mae'n y fodd, yn ôl pob tebyg, i gyfieithu'r geiriau yma, ar amser nhw'n dechreuwyd galw wrth enw'r arglwydd. Hynny yw bron a bod nhw'n cymryd enw'r arglwydd fel ei henw nhw. Bod nhw eisiau stamp Duw, enw, ni yw i bobl e. Pan mae'n un ystyr, dwi ddim yn swnio mor impresif o gwbl ydy e. Ddim mor impresif a cael dinas wedi'ch enwi ar eich ôl chi. Ddim mor impresif a cael rhyw deulu mawr. Ddim mor impresif a cael llwyth o anifeiliaid a ysgrifennu rhyw opera neu rhyw symffoni neu creu rhyw ddyfais newydd. Yn un o'r pethau yna, dyna mae'r byd yn gweud sydd yn rhanfol o, a maen nhw'n dda, does dim byd yn bod gyda nhw. Ond hwn, llawer gwyl. Llawer gwyl. Cael nabod Duw. Galw ar enw'r arglwydd, bod yn un o'i bobl e. A mae mantais gyda ni heno, achos i ni'n gallu galw ar yr arglwydd sydd wedi dod. Ond oedd rhain, wrth iddyn nhw gwrdd, ond nhw'n cwrdd mewn ffydd oedd ar y pwynt yma yn ddigon anelwig. Ond oedd ddim yn gwybod sŵr oedd y gwaredwr yn mynd i edrych, ond oedd ddim yn gwybod sŵr oedd yn mynd i achub, ond oedd ddim yn gwybod sŵr oedd cynllun Duw yn mynd i wireddu, a sŵr oedd ei addewidion yn mynd i gael ei cyflawni, oedd ffydd yn rhywbeth, eitha anelwig ar y pwynt yma. Ni efo mantais. Ni'n gallu edrych nôl at y gwaredwr sydd wedi dod. Ni'n
Ni'n gallu edrych yn ôl at yr un a ddaeth yr un ohono ni, a ddaeth i wneud yr hyn i ni wedi methu i'w wneud, yr un a roi ei fywyd trosto ni, cael ei drywanu ar y groes, mwyn sathru pen y sarf. Ni'n gallu dod i addoli, nid mewn ffordd ansicr. Gennym ni air Duw. Gennym ni canrifoedd o ddoethineb pobl yr arglwydd ac mae dyn ni gyfoeth o emynau a chaneuon i ganu mewn mawl. I ni'n gallu dod i eheno na. Galw ar enw'r arglwydd. Mae gras cyffredinol Duw yn dda. A diolch iddo fe. Mae ras achubol cymaint gwell. Chi a fi heno yn gallu bod yn bobl iddo fe. Gwybod ein bod ni yn iawn gyda fe, gwybod bod e'n holl pechod wedi ddelio gyda, gwybod bod e'n holl anghenion ni wedi ei darparu ar eu cyfer nhw yng Nghrist, gwybod bod gennym ni fywyd tragwyddol, gwybod dim os beth i ni'n gwneud am bywydau ni, pa mor llwyddiannus neu aflwyddiannus bynnag fyddwn ni. Mae'n hunaniaeth ni, pwy ydyn ni yn sicr ynddo fe. O diolch iddo. Amen. Amen. Gan o'n i Emyn i orffen. Rhif 431. 431 yn y llyfr yma. O arglwydd, clyw fy llyf. Rwy'n afef wrth y draed i'n fynych wrthod Iesu ci, dirmygu gwerth ei waed. Ond gobaith fennau gwan wrth nesu dam ym hwn, yw heiddiant mawr yr aberth drud fy mywyd sydd yn hwn. A throi ei angau drud gall pawb o'r byd gael byw. Am hen anturiaf at ei draed fy annwyl geidwad yw. Ni wrthydd neb a ddar. Ei air sydd yn ddilydd. Symud o'r mynyddoedd draw saif ei gyfamod beth. Mae'r geiriau yn wych, ni wrthydd neb a ddaw. Pwy bynnag sy'n galw ar enw yr arglwydd. Fydd gadwedig. Nawn ni sefyll i ganu yn gilydd.
ni eisiau dod mewn ffydd. Arglwydd, ni eisiau dod a diolch am y fraint unwaith eto o gael cwrdd yn gyhoeddus i daddoli di ac i alw ar dy enw di. A ni'n diolch am yr addewid yna. Os oes unrhyw un yn galw ar dy enw di, bydde ti ddim yn ei gwrthod nhw, ond yn hytrach arglwydd yn ei derbyn nhw ac yn maddau iddyn nhw. O, da, diolch i ti am hyn. O, arglwydd, helpa ni weld fod y gariad i yn yr arglwydd Iesu Grist yn rhagori a bob dim arall. Da, derbyn ein mawl ni, a diolch i gyd, a mae ti yn unig sy'n ei heiddi. Amen.